Саха омугу үгэһинэн самаан сайын кэлиитэ куруук ыһыахтар тэриллэллэр. Ол курдук саха сиэринэн-туомунан маай ыйтан бэс ыйын 21-гэр улахан ыһыахтар буолаллар. 21-иттэн саҕалаан улахан ыһыахтар саҕаланан сайыны көрсөн күн эргиирин быһыытынан айыы тыыннара сиргэ чугаһаан Сиэр-туом, саха сиэрин-туомун быһыытынан кинилэр бу олоҕу тэрийбиттэрин уонна Айыы тыына сиргэ түһэн кини оҥорбут оҥоһуга мас иччилэрэ, от иччилэрэ, бука бары сир иччилэрэ, күөл иччитэ, хайа иччитэ бука бары тыынан, тыллан, ситэн, уу-хаар тахсан, күөххэ үктэнии буолан, бары сүөһү барыта сайылыкка таххан, дьон-сэргэ үөрэн-көтөн туран, сиэри-туому тутуһан, ыраастанан, айылҕаларын айыылары көрсөллөрө. Онон бу 21-ис чыыһылаттан Үрүҥ Айыы сир ийэҕэ түһэн үлэтин-хамнаһын көрөн интириэһиргиир кэмигэр алгысчыттар алгыс этэн, ыһыаҕы ыстаран, дьону-сэргэни сүрүн-кутун көтөҕөн, норуот күүһүн түмэн, кэлэр сылга өссө үчүгэйдик олорорго күүс-күдэх ылаллара. Онон ыһыахтар өссө даҕаны салгыы бара туруохтарын наада. Онон эдэр ыччаттарбытыгар алгыс этэн, кэнчээри ыччаппытыгар доруобай буолалларыгар, үөрэхтээх буолалларыгар уонна сири-дойдуну кытта сибээстэһэн, куруук сиэри-туому тутуһан, айылҕа оҕолоро буоларын быһыытынан Кинилэр айылҕаны таптаан, кыра эрдэхтэриттэн айылҕаны сөбүлээн, айылҕаҕа бултаан-алтаан, үчүгэйдик сыһыаннаһан, сир ийэ барахсаны көмөлөһөн, үтүө, сырдык түһэрин туһугар, өйүнэн түһэрин туһугар алгыс этэллэрэ. Онон алгыс Уонна 21-ис чыыһылаттан саҕалаан улахан ыһыахтар сир ийэ барахсаны ыраастаан, сырдатан, онно олорор дьон сүрдэрэ көтөҕүллэн, сүрдэрэ, куттара чиҥээн, үтүө тылбытын истэн үөрэн-көтөн.